2022年8月25日、東京都中央区の浜離宮朝日ホールで朝日ガラス財団主催ブループラネット賞創設30周年記念シンポジウムが開催されました。The Blue Planet Prize is an international award that was established by the Asahi Glass Foundation in 1992, the year the Earth Summit was held. Its aim was to support the realization of a sustainable society for the conservation and regeneration of the global environment. Each year for the past 30 years, 2 individuals or organizations that have made significant contributions to solving global environmental issues have been selected as winners. They're presented with a trophy, a certificate, and 50 million yen in prize money. One of the laureates of the memorable first Blue Planet Prize 30 years ago was Dr. Shukuro Manabe, who was awarded the Nobel Prize in Physics in 2021. In the 1960s, Dr. Manabe pioneered the world in building up a foundation for computer-based simulations of global warming. It is a great pleasure and honor to accept the Academic Award of Blue Planet Prize in collaboration with the scientists of younger generations. I look forward to improving the prediction of future climate change. Thank you. Subsequent winners have also been academic giants, regarded as leading experts in their various research fields. Their research results have provided solutions to global environmental issues, as well as invaluable data to international research institutions and global indicators such as the Sustainable Development Goals, or SDGs. Despite all the efforts to bring together the wisdom of mankind, however, various problems related to the global environment have shown no sign of being resolved over the past 30 years. The population growth opens the problem of food production. How many people can be fed by the world? We don't know the kinds of changes that are going to happen to us. The only way you can deal with that is to try and make the whole system able to cope and self-adjust and self-organize. And the most important issues we as humans face is that we now dominate the earth. We don't realize we're doing it. Not many people think about it. We dominate the earth. We're changing the earth. So I think we all, our human species originate from a very close connection from nature. So somehow, we have this innate affinity with a number of natural phenomena. In the same year, the Asahi Glass Foundation established the Blue Planet Prize. It also launched the Environmental Doomsday Clock. Based on the questionnaire on environmental problems and the survival of humankind, the sense of crisis that environment experts around the world feel about the survival of mankind is announced every autumn by the hands of the clock. It's believed that when they point to 12 o'clock, we will no longer be able to live as we have up to now. The clock shows 9:42 for the year 2021, compared to 7:49 30 years ago. The sense of crisis has advanced 1 hour and 53 minutes and reached the extremely concerned zone. Other activities include publishing comics in Japanese and English to educate children about the environment, publishing joint papers by past laureates, a Blue Planet Prize special website, social networking services, TV programs, and various other initiatives. Each and every one of us should be aware of our responsibility for the environmental problems caused by mankind and pass on our blue planet to the next generation. The Blue Planet Prize will continue to provide a concrete guidepost to this vital goal.
皆さんこんにちは。本日はブループラネット賞創設30周年記念シンポジウムにお越しくださいまして誠にありがとうございます。本シンポジウムは主催朝日ガラス財団、共催ジップス持続可能な社会に向けたジャパンユースプラットフォーム、協力朝日新聞社でお送りいたします。どうぞ最後までお付き合いいただけますようお願いいたします。申し遅れましたが、私は本日の司会進行を担当いたします田崎香織です。どうぞよろしくお願いいたします。それでは開会に先立ちまして主催者を代表して公益財団法人朝日ガラス財団理事長島村拓也よりご挨拶を申し上げます。島村理事長、よろしくお願いいたします。皆さんこんにちは。理事長の島村でございます。本日はまだ残暑厳しきより、また大変お忙しい中、ブループラネット賞創立30周年の記念シンポジウムに数多くの方々にご出席をいただきまして誠にありがとうございます。さてちょっとここで財団のご紹介をさせていただきたいと思います。当財団は2018年に AGC 株式会社と社名を変更いたしました。元の名前は朝日ガラス株式会社でございますけれども、朝日ガラスが創立の25周年を記念いたしまして、その記念事業として1933年に設立された財団でございます。従いまして今年で89年目ということでございます。現在研究助成事業、奨学事業、また今日シンポジウムになりますけれども、国際環境賞としてのブループラネット賞を代表いたします検証事業の3つの大きな柱として運営してまいりました。このうち研究助成は財団設立の翌年1934年から始めさせていただきました。当初の助成分野は応用科学に限定しておりましたけれども、その後自然科学全般、人文社会科学、さらには環境関連と助成する分野の対象領域を徐々に広げてきたということでございます。またその助成の対象となる地域もですね、当初は国内に限定しておりましたけれども、徐々に地域を広げまして、1982年の太陽を皮切りに以後インドネシア、ベトナム等の大学への助成も開始しております。海外研究助成を含みまして累積の助成件数はおよそ5600件、助成金の累計額は約114億円となります。また奨学事業ではございますけれども、1957年に朝日ガラスの創立50周年を記念いたしまして創設いたしました。翌年よりまずは日本人の学生の皆さんへの奨学助成を開始いたしましたけれども、2012年からは、対象を東日本大震災によって就学が困難になりました高校生に拡大をいたしました。これら日本人向けの助成に加えまして、1990年には海外のインドネシア、タイから日本への留学生に対して、またさらに中国、韓国、ベトナムからの留学生の皆さんにも助成の対象を広げてきたという歴史がございます。累積いたしました助成をさせていただきました日本人の学生さんが3900名、東日本震災関連の高校生の皆さんが約120名、また外国人の留学生の皆さんが約300名で、
その助成の累計額は約34億円となります。さらに、当財団の重要な運営の柱が検証事業でございます。環境問題の解決に向けて顕著な活動を行った方や、グループを毎年2件選定いたしまして、その活動を表彰するブループラネット賞でございます。1992年にブラジルのリオデジャネイロで開催されました地球サミットを機に、環境に対する世界的な関心の高まり、同年、このブループラネット賞を創設いたしました。今年が30年ということになります。このブループラネット賞の第1回目の受賞者が、先ほどご紹介もございましたけれども、昨年ノーベル物理学賞を受賞されました真鍋淑郎博士でございます。非常に意外なことではございますけれども、その受賞理由、ノーベル賞の受賞理由がなんとブループラネット賞を受賞した時の理由と全く同じであったということは、関係者一同大変、感銘したところでございます。それゆえブループラネット賞というものがその選考において、手前味噌ではございますけれども、選考に関わった先生方の先見性があったからというように感じております。本日のシンポジウムではございますけれども、この後2011年から選考委員長をお務めいただいております林義弘先生にビデオメッセージをいただきたいと思っております。次に第1回目受賞者である真鍋淑郎博士からビデオメッセージを頂戴しておりますので、これを見ていただきたいなと思います。続きまして、歴代の受賞者を代表してレック・ランバン教授、ブライアン・ウォーカー教授、デビッド・ティルマン教授に提言に及んだバックグラウンドの研究についてご紹介をいただきたいと思います。残念ながらご都合によりウォーカー教授はオンラインにて、またティルマン教授はビデオでのご紹介となりますが、お許し願いたいと思います。その後、休憩を挟みまして、ユースの方々からの環境提言を発表していただき、その次に歴代受賞者からの提言を発表していただきます。それに続きまして、歴代受賞者とユースのパネルディスカッションをさせていただきたいと思っております。質疑応答も可能でございますので、皆様には積極的にご参加いただければと思っております。本日参加された先生方、またユースの方々には、お忙しい中、このシンポジウムのために大変ご尽力いただきまして、厚く改めて御礼を申し上げたいと思います。また本日ご参加いただかれる皆様方にとって、このシンポジウムが地球環境問題を自らの問題と捉え、解決に向けた第一歩を踏み出すためのきっかけとなることを願っております。結びに受賞者候補者を推薦くださったノミネーター皆様や選考委員の先生方、またブループラネット賞の実現にご尽力をいただきましたすべての関係者の方々に改めて心底から感謝を申し上げて、私の開会の挨拶とさせていただきます。本日はどうぞよろしくお願いいたします。島村理事長、ありがとうございました。続きまして、林義弘ブループラネット賞選考委員長よりご挨拶を頂戴いたします。林委員長には事前収録にてご挨拶を頂戴いたしましたので、どうぞ皆様前方のスクリーンをご覧ください。皆様こんにちは。ブループラネット賞選考委員長の林義弘です。開会にあたり一言ご挨拶申し上げます。本日はご多忙にもかかわらず、ブループラネット賞創設30周年記念シンポジウムにご参加賜り誠にありがとうございます。朝日ガラス財団は地球サミットがリオデジャネイロで
開催された1992年に地球環境問題の解決のために科学技術の面で著しい貢献をした個人または組織に対してその業績を称える地球環境国際賞としてブループラネット賞を創設いたしました。賞の名称は初めて宇宙から地球を眺めた宇宙飛行士ガガーリンの言葉「地球は青かった」にちなんでおります。おかげさまでブループラネット賞は本年創設30周年を迎えることができました。本日はブループラネット賞の創立から30年が経過したことを記念したシンポジウムでございます。1992年の第1回受賞者は昨年コンピューターシミュレーションによる地球温暖化の研究でノーベル物理学賞を受賞された真鍋淑郎博士で、今日は真鍋博士からお祝いのメッセージをいただいていると聞いております。過去の受賞者を振り返ると地球温暖化、気候変動、それに始まり生物多様性、水、経済や法律などの、社会システムといった領域の研究に貢献した方々を対象としてきました。表彰の主眼は科学の視点を基盤としながら、観測や分析を通じた問題の警告から、予測あるいは分野横断による解決に向けた、行動へと変化してきております。これからも本賞が人類の直面する地球環境問題の解決に役立つことを心から願っております。本日のシンポジウムでは2018年ブループラネット賞受賞のオーストラリアのブライアン・ウォーカー教授、2019年受賞のエリック・ランバン教授、2020年受賞の米国のデビッド・ティルマン教授が環境問題に取り組む日本の若者たちと対話しながら準備してきた現在の環境問題に関する提言を発表されるということですので、とても楽しみにしております。終わりにあたり、これまで受賞候補者をご推薦くださったノミネーターの皆様や選考委員の先生方、ブループラネット賞による検証活動にご尽力いただいた方々に改めて感謝申し上げまして、選考委員長の挨拶とさせていただきます。ありがとうございました。林委員長、ありがとうございました。ここで1992年の第1回ブループラネット賞受賞者であり、昨年2021年ノーベル物理学賞を受賞されましたアメリカ海洋大気庁上級管理職でいらっしゃいます真鍋淑郎博士よりビデオメッセージが届いておりますのでご紹介いたします。どうぞスクリーンをご覧ください。この度はブループラネット賞創設30周年記念シンポジアムの開催、誠におめでとうございます。私が第1回ブループラネット賞を受賞したのは1992年です。気候変動予測の先駆的な研究を認められて賞をいただきました。受賞に勇気づけられて夢中になって研究している間にあっという間に30年経ち、今日に至っております。昨年、私の長年の研究の成果が実り、ノーベル物理学賞をいただきました。
私はブループラネット賞の選考委員の方々の先見の明をありがたく思っております。ブループラネット賞の過去の受賞者のリストを見ますと、朝日ガラス財団が地球環境問題に大きな貢献をした人たちを世界中から選ぶことに成功したことがよくわかります。これからも財団がこの努力を続けられることを切に望みます。最後に、私が地球環境問題について今考えていることを申し上げて、私のビデオメッセージを終えたいと思います。皆様ご承知かと思いますが、大気中の二酸化炭素の濃度は産業革命の前に比べて約 50% 増えています。その最大の原因はエネルギーを作るための化石燃料の燃焼にあります。全球平均気温は産業革命後すでに1度ほど上昇しております。このままでいけば21世紀中にさらに2度ぐらい増えて記録破りの暖かい気候になると予測されています。大気中の二酸化炭素濃度の増加は気温の上昇だけではなく、雨の分布にも大きな影響を与えそうです。例えば低緯度や中緯度の田地帯では雨量が増えて大洪水の頻度が増えつつあります。日本では梅雨末期や秋の台風シーズンなどで大雨、大洪水、崖崩れなどが頻発していることは新聞などを読んでご承知かと思います。一方、南アフリカ、オーストラリア、南カリフォルニアなどの比較的乾いた地域では干ばつ、山火事が頻発して水不足で困っています。このままでいくと地球温暖化は人類の直面する大問題の一つになることは間違いないと思います。真鍋博士、ありがとうございました。ありがとうございます。それではこれより歴代受賞者による記念講演をお送りいたします。同時通訳用のレシーバーをお使いいただけますので、どうぞご使用ください。はじめにご講演いただきますのは、2019年第28回ブループラネット賞受賞者エリック・ランバン教授です。まずランバン教授のご紹介映像がございますのでご覧ください。Wallonia in Belgium. A scientist conducting research on the harmony between nature and human beings on a global scale lives in this region. Professor Eric Lambin analyzes satellite photographs to study changes in land use over time and their effect on the natural environment. Moreover, by carrying out fieldwork and examining the collected data, he is greatly contributing to the improvement and promotion of sustainable land use on a global scale. Land use is one of the major aspects of global environmental change. So through our research, on one hand, we've revealed the processes that lead to land use change. We can really better understand these human-environment interactions. 2019 Blue Planet Prize winner Professor Eric Lambin. Lambin was born in Brussels in Belgium in 1962. He was a young man with an open mind. Now, when I was a teenager, I was not very good at high school,
So at that time, no one would have guessed that I would become a scientist. He studied geography and philosophy at the University of Louvain. Fieldwork in Burkina Faso after graduation was his first step towards becoming a researcher. He conducted a study on desertification using Earth observation satellite images. Satellite technology was in its infancy at that time. Lamban had a question about the data, so he visited the area to conduct a face-to-face survey of the local residents. So on one hand, we have the time series of satellite data that tells us how the landscape is changing. And on the other hand, we go in the field, we take a GPS, we take a random sample of many land managers. We ask them a lot of questions on their education level, on all the factors that will influence their land use decisions, and therefore really understand the interaction between human decision making and land use and land cover and natural ecosystems. He established a research method integrating the analysis of satellite data from space and data collected down on Earth. He has scientifically clarified the factors leading to environmental change and its influence. Without being restricted by each country's environmental conservation systems, he analyzes forest conservation and land use beyond national boundaries. His research results have greatly influenced the policies of many public organizations and private enterprises. So I think we all, our human species originate from a very close connection from nature. So somehow, we have this innate affinity with a number of natural phenomena. So, ではランバン教授、どうぞよろしくお願いいたします。Good afternoon. It's a great pleasure to be back in Japan. Let me share a few thoughts on what science is telling us on the state of the environment. We are just emerging from quite a disastrous summer. We had the full cocktail of heat waves, long drought, extreme wildfires, and floods all across the world, from China today to Western Europe, Western US, and Africa. Climate change, it's here. It's not anymore knocking at the door, it's in the house. This is a direct result of the fact that the greenhouse gas emissions keep increasing. CO2 emissions have increased by 60% since 1990. They increase by 1.5% every year. This dotted line that you see here is the carbon budget that we cannot overpass if we want to stabilize the climate at 1.5 degrees centigrade. And as you can see, we go straight toward this line. If we want to avoid a warming beyond 1.5, which is part of the Paris Agreement, we need to decrease emissions quite drastically. To give you a reference point, in 2020, during the lockdown due to COVID, when most of the economy did shut down, global CO2 emissions decreased by 6.4%. To avoid a warming greater than 1.5 degrees, we need a slightly higher level of emission reduction every year for about a decade. That just gives you the magnitude of the challenge. It's not just climate. As we invest in what we call the produced capital, the infrastructure, all what creates the short-term prosperity of our economies, we are also degrading the natural capital, nature, or soil, forest, surface water, climate, biodiversity. And therefore,
we undermine our long-term prosperity because, of course, the economy depends on the biosphere. The economy is embedded into the biosphere. When we have this multiple pressure on a very complex system, such as the Earth system, what we risk is not just this gradual change, but we risk passing what we call these tipping points, points beyond which the functioning of the Earth system could really change regime, change could accelerate, and suddenly be beyond control. An example of such a tipping point is the fact that many of the large forests in the Amazon basin, the boreal forest, are shifting from being a net sink of carbon, absorbing carbon into the forest, to a net source of carbon, releasing carbon to the atmosphere due to drought and fires. That really amplifies the greenhouse effects and accelerates climate change beyond control. But we know the solutions. We know exactly what we need to do, and we do it somehow, but not at a scale, at a speed, and in a manner that's sufficient to address these challenges. Let me give you 3 examples. Energy systems. Yes, we know, of course, that we need to invest massively in renewable energy, wind, solar, biomass to a certain extent. And we do it. Today, electricity produced from solar panels or wind is in most cases cheaper than energy produced with a coal plant or even from oil. But what we don't do right, if you look at this graph, all this new capacity, energy capacity coming from the renewables, it is not replacing fossil fuels. You see that the oil and coal and gas still go up. Even coal now, following the Russian invasion of Ukraine. Many countries turn back to coal. So all what we are doing, we're just adding energy capacity, allowing, therefore, to meet additional new energy demand, rather than replacing these highly polluting sources. Second example. These graphs illustrate the total biomass of living beings, animals, including humans. If you look on the right of this slide, that was the prehistory. Human population was a very small amount of total biomass. You had these wild animals. Let's look now at today on the left-hand side. 3 things have changed. 1, human population has increased dramatically. We knew that. Second, if you look at the green circles, animal population has decreased. We have been the cause of massive extinctions of species and decrease in wild animal population. But thirdly, you see these huge circles here in brown. This is the biomass of all the domestic animals we raise to consume, to eat them. Livestock alone is responsible for 15% of greenhouse gas emissions. CO2, methane, and nitrous oxides, all very powerful greenhouse gases. This gives a very easy solution to decrease our emissions. We just need to shift to plant-based diets away from meat-based diets. Something, by the way, that is good for health in rich countries where we eat too much meat, and good for animal well-being. So it's what we call a low-hanging fruit, very easy solution. This is somehow happening in rich countries. We see a decoupling between economic growth and meat consumption, but at a scale and at a speed that's way too small in order to make a noticeable difference. But we could do it easily, at no cost. Third example.
Recent studies have shown that CO2 emissions are very highly concentrated with the richest segment of the global population. The richest 10% of the world population are responsible for 50%, half of carbon emissions, cumulative since 1990. Again, it gives a very easy solution, because decreasing emissions of these very rich people, and I suspect that many of us belong to that category globally, would not generate any poverty. Quite the opposite, maybe. Learning to have a lifestyle that's less materialistic, living better with less, might actually be good for happiness. There's no correlation between material consumption and happiness. What we really need to do is better understand how to effect this transformation, this deep transformation of our economic, social value systems. And here again, science provides many insights. Many disciplines have generated models on how you transform systems at scale. This is just one model from the business management science, from famous economist John Kotter, which identifies a change in organization according to a series of steps. One of the first steps is to develop a change vision, a good understanding of what's the destination, what kind of world would like to realize that's more desirable or more sustainable. We need to be better at collectively imagining what kind of world we would like for our kids and grandchilds. Another step is to generate short-term wins. We can not only have this long-term vision, we need these first few steps. And also, we need to overcome the very large resistance to any major transformation. There are many forces in societies, the conservatism, the vested interest, that are very happy with the status quo. Somehow we need to find ways to change this status quo. Finally, it's really important early on, as we start this journey, to build coalitions. If we study all the large international programs that have managed to transform one system, let's say fighting nutrition, fighting malaria, finding some cure for HIV, all of these large successes were always based on some partnerships between government, the private sector, and civil society actors. They need to find common interest and work jointly to address these big challenges. I will end with one actor, academia, which is one of the civil society actors. In these challenges, in this journey, science brings something quite unique. It brings independence, objectivity. It informs the debate. It should not dictate what people should do. It proposes a series of options, of choices to decision makers. And it's always inspiring critical thinking, questioning the assumptions. For 30 years, the Asahi Glass Foundation has been supporting sustainability scientists, providing people like me a strong voice in the public debate, and I thank them very much for that. And I wish them a happy anniversary. Thank you very much. ランバン教授、ありがとうございました。続いてご講演いただきますのは、2018年第27回ブループラネット賞受賞者ブライアン・ウォーカー教授です。
こちらもウォーカー教授のご紹介映像ございますので、スクリーンをご覧ください。The Tidbinbilla Nature Reserve near Canberra, Australia. We find a renowned ecologist busily conducting fieldwork. Early on, he recognized the importance of resilience in nature and has been researching how it can be strengthened. You make the system as resilient as it can be to any kind of disturbance and change. And that's really what the topic that we're trying to deal with now. Winner of the 2018 Blue Planet Prize, Professor Brian Walker. Walker was born in 1940 in Rhodesia, present-day Zimbabwe. As a young boy, he was quite fond of observing plants and animals in Africa's great expanse. After finishing his university studies in agriculture, he became engaged in agricultural land development with a focus on productivity. That's when a series of questions arose for Walker. How plants did it and how plants and animals influence each other. So more and more, those questions came up, and so I said, okay, I'm now going to go and get a PhD, a higher degree, but in ecology. And that's what I wanted to do, so I did that. He left for Canada to pursue his doctorate. At the time, the theory behind ecology was that you could see changes happening in many ways. The system would go back to that type again, and it was all smooth changes. But in fact, what we were seeing in the field with my students, the system was like that, and then it became like that. And it wouldn't go back to the other kind. Walker saw this phenomenon on rangeland where the number of free grazing cattle increased. He recognized a relationship between the herds and the ultimate effect on the larger ecosystem. And then at some point, if you take away the cattle, then the rangeland goes back. But then in another case, if you do this and you go down to a certain point and you take away the cattle, it doesn't go back. And it just keeps getting worse. And that's what's happening over much of the sub-Saharan Africa. It's desertification. So what is needed to build resilience in the rangeland to avoid desertification? That is how he realized the importance of resilience thinking. Walker collaborates with sociologists as well as scientists from a wide range of fields in order to understand the interrelationship of natural resilience and human society. In 1999, he led efforts in launching a large, groundbreaking scientific community, the Resilience Alliance. He believes that resilience concept will become even more significant in the years to come. So we're heading into an unknown future, and we don't know the kinds of changes that are going to happen to us. The only way you can deal with that is to try and make the whole system able to cope and self-adjust and self-organize. And that's why resilience is so important today. Professor Brian Walker continues to work on initiatives on strengthening the resilience of our planet and society. ウォーカー教授にはオンラインにてご出演いただきます。それではウォーカー教授、よろしくお願いいたします。Hello. Well, you saw from the little bit of my history that my attention is all around this problem of resilience. And I think it is really important for us to deal with it. So I am going to focus on that as the basis of my talk to you today. And it's about a resilience approach to the future. Next. So resilience is defined as the capacity to absorb a disturbance and then reorganize so as to retain essentially the same function, the way it works, the structure, and the feedbacks, to keep its same identity. A simple definition is the ability to cope with shocks
and keep functioning in much the same kind of way. Next. And resilience involves three intertwined concepts. First is the existence of thresholds. Eric called them tipping points and gave you a nice ball and basin example of that in his talk. The second is adaptation, and the third is transformation. So I'll move through them. Next. Thresholds or tipping points occur in the dynamics of all complex systems. Next. This is an example of that in coral reefs. The picture on the left, the nice colorful one that everybody loves, is the corals. The one on the right is what that reef can become, which is just completely covered in algae. And how that happens illustrates three very important parts about resilience. Next. Moving from the coral to the algal state involves two particular thresholds. The first has to do with extra nutrients, and the nutrients are inflowing from the land through fertilization of crops. Nutrients favor the algae, but not the corals. Corals like clean water. So there's a level of nutrients beyond which the system flips from coral to algae. The second threshold is the amount of fish, called fishing pressure along the bottom, because the more fishing pressure there is, the less fish there are. Now, of course, lots of fish eat the algae and they do not eat the coral. So there is a threshold level in the amount of fishing pressure beyond which the system flips again. Next. Once it's gone into that state of algae, it's almost impossible to get it back into the coral state. Next. Now, I want to emphasize an important point here, and that is that the threshold is not in a fixed position. The effect of climate change and ocean pH can change them. The warmer the ocean gets, the more it favors algae. And the more acidic it gets, the more it favors algae. And so that with climate change, you need less fishing pressure and less nutrients to flip the system from coral to algae. And so next. So those three things occur in all kinds of systems, not just ecological systems. Social and technical systems have thresholds and tipping points. In economic systems, labor supply and the debt to income ratio in businesses have tipping points. Infrastructure systems like transport systems, communication networks. Crowd behavior is an interesting one. If something annoys a crowd and they begin to riot, and before about 20% of them are rioting, the source of the annoyance goes away, the riot dies away. But if more than 20% of the crowd are rioting, even if the source of the riot goes away, it blows out into a full-scale riot. It's a tipping point in crowd behavior. So they occur in ecosystems, in social systems, in technical systems. Next. Now, the point that I want to emphasize next is that making a system very resilient in one way can cause it to lose resilience in other ways. So there's a danger in focusing too much on a particular threshold. So the question then is, how do you build resilience in general, in all parts of the systems, to all kinds of shocks? Next. And very quickly, what kinds of attributes confer resilience? Well, next. First is diversity, having lots and lots of different ways of doing the same thing, lots of species and lots of diversity. Second, next, being modular, not over-connected or under-connected. There is a certain degree of connectivity which enables a system to function best. Over- and under-connected systems can very easily shift. Next, being able to respond quickly. And so much today on our mechanisms for management and all of that are to put more and more checks and balances in place. So responding quickly becomes less and less possible. Next, having reserves like financial, biophysical, even social reserves. Memory is a form of social reserve. Having reserves
confers resilience. Next. Learning, innovation, and novelty. And I emphasize those versus subsidies, which are often given to continue doing the same thing. Help not to change instead of help to change. Learning, innovation, and novelty. Next. And then social capital. It comes up again and again in literature and studies, and these three things keep cropping up. Trust, leadership, and social networks are the three main components of social capital. And I think very quickly, next, those lead to adaptation then. Having specified resilience, that's being able to take into account thresholds that identify and you know about, and general resilience, the capacity to cope with all kinds of systems. Those two being dealt together confer the ability to adapt, to keep the same identity of a system. Next. And I come now to the point of transformation. Next. If the system has already got into a bad state, or it's inevitable, and it's irrecoverable, then adaptation is no longer possible. Continuing to keep trying to adapt is simply like digging the hole deeper. The only option then is transformation. Next. Now, this takes a bit of going through, but I want to be, because it's an important point. All systems, all complex systems, go through what are known as the adaptive cycle. They begin in a growth phase, which is rapid and very active and all sorts of options. And gradually, they become more and more conserved. They become more rigid, less able to respond, more biomass, less capacity. And that's the conservation phase. So next, that's what we call a slow and fairly predictable, long for loop of an adaptive cycle. These, by the way, occur in civilizations, in countries, in ecosystems, in all sorts of systems exhibit this adaptive cycle behavior. Now, once it's got into that conservation phase, it's very susceptible to an outside disturbance. So something, even a small one eventually, will cause the system to unravel. It'll collapse. And it goes into what's called a release phase. This is the back loop, the red line there. And it's very quick. It's released and it's chaotic. There's nothing instability of any sort, but then it reorganizes and it begins to form into a system that can start again, and it goes into a new growth phase. Now, that can either be back into the same system it was before or into a different one. Next. That is fast and chaotic, that back loop. It's very short and it happens very quickly. Now, I'm emphasizing that because next, that back loop is the opportunity for transformational change. They have very little windows of opportunity. You cannot make transformational change in that predictable for loop. The elite and those in power and everything else in the system of all sorts is too rigid and will not respond. It's only in that release phase. Next. I think it was one of President Kennedy's advisors that came up with the idea of never waste a crisis, because a crisis is the back loop. It's when things unravel, and it's when new opportunities are possible. Now, the important point here is that it's a very short period. And if we're not prepared and haven't thought through what kind of reorganization is needed and what we need to do, we lose the opportunity and it will go back to the way it was before. I'm emphasizing this because I think we all need to think a lot about how to use opportunities for transformation when these release chaotic phases happen. Next. Now, to finish with a few points, resilience is not good or bad. Undesirable states or systems can be very resilient, like salinized landscapes, evil dictatorships. They all can be very resilient. And a desired state can become undesirable because of changes in the external environment. So resilience is a property of a dynamic system. It's not good or bad in itself. Next.
And it's not the ability to bounce back. I keep hearing that, and it worries me, because it's actually the ability to adapt and to change and to reorganize while coping with disturbance. Resilience is learning how to change in order not to be changed, but you cannot stay the same and go back to exactly the same as you were before. In that case, you've learned nothing, and you're going to be susceptible to the same kind of collapse again. Next. Most losses in resilience are the consequences of narrowly focused optimization. The current efficiency drives that there are emphasizing get rid of redundancies. But very often, that so-called redundancy is what we call response diversity. I don't have time to expand on that. I wish I did, but I don't. All I'm saying is that what it enables and emphasizes is maintain more than one way of doing the same thing, because that gives you the diversity of responses to different kinds of disturbances. Next. Don't try and determine a single best future state of a system. Predicting the future is impossible. Determine the set of possible future states that are acceptable, and they constitute an adaptive pathway into the future. Don't pick what you think is the perfect system. Try and understand an adaptive pathway that keeps the system changing and moving within acceptable states, and learn how to stay away from the unacceptable ones, which is the next point. Next. So identify the boundaries of that adaptive pathway, and then learn how to avoid crossing them into these undesirable states from which recovery, quite possibly, is not possible. Thank you. ウォーカー教授、ありがとうございました。続いてご講演いただきますのは、2020年第29回ブループラネット賞受賞者デイビッド・ティルマン教授です。こちらもティルマン教授のご紹介映像ございますので、スクリーンをご覧ください。Professor David Tillman from the University of Minnesota discovered that the productivity and stability of a whole ecosystem rises as biodiversity increases. It was major news that rocked the field of ecology. And the most important issues we as humans face is that we now dominate the earth. We don't realize we're doing it. Not many people think about it. We dominate the earth. We're changing the earth, and we're changing it in ways which have long-term harm for ourselves and every other organism that lives here. With this discovery as a starting point, Tillman has continued raising awareness of the importance of biodiversity in protecting the global environment. 2020 Blue Planet Prize winner, Professor David Tillman. Tillman was born in 1949 in a small town in Michigan in the United States. His house overlooked Lake Michigan, and a childhood surrounded by the bounties of nature led him to pursue a path in the field of ecology. I'd grown up on the edge of Lake Michigan. I'd seen Lake Michigan get polluted. And I knew that came from the nutrient input into the lake. And yet at that time, exactly why that happened and how it happened really wasn't very understood scientifically. Tillman had a strong desire to be useful in helping to solve environmental issues, and he enrolled in the University of Michigan in 1967. After graduation, he began working as an assistant professor at the University of Minnesota and became one of the pioneer figures paying attention to the reasons for the existence of biodiversity. He conducted thorough research on how human agricultural practices have a major effect on natural ecosystems. Even though the world was only going to have about 30% more people 50 years from now, we found that they are likely to demand about 100 to 110% more food production, more crops being grown for them. This means that more farming land will be needed to produce a large amount of cereals to feed livestock, in addition to the crops people eat, and that will destroy ecosystems even further.
So Tillman proposed changing farming methods, including reconsideration of the amount of nitrogen fertilizer used and the time for spreading it. To increase yields while conserving the environment, he advocated sustainable intensive production. His research results were quoted in the United Nations 2019 IPCC report, which has had an extremely large impact on the world. Today, Tillman conducts studies on the tightly linked diet, health, environment trilemma, which greatly impacts farming. Some of the foods we eat are healthy for us, some of them are bad for us. Some of the foods we grow are good for the environment, some are bad for the environment. And so if we have health and diet and environment, they're all linked. His studies have demonstrated that a fruit and vegetable-based diet with lower consumption of red meats is beneficial for both our human health and the global environment. We have to be very concerned about two major human needs. One is how we get our food and which foods we eat, and the other is how we get our energy. I want to realize how important food and energy are to the future of the world and to the future of the quality of life, and to know that there are ways to meet our energy needs and to feed ourselves that are much better. If we are wise about this, we can create a wonderful world.ティルマン教授にはビデオ出演にてご講演いただきますので、どうぞ引き続きスクリーンをご覧ください。It's a pleasure to talk with you today. I want to talk with you about finding solutions to the extinction and climate change crisis that the world faces. And I want to make a few points. The first point I want to make, and probably the most important point, I am optimistic we are going to solve these problems. We have the science we need to solve these problems, and we have the ability to communicate and educate people around the world so that they will be willing to gladly accept the solutions to these problems. This will not be easy, it will not be fast, but I know that we will do it, and I especially know within the careers of the young Japanese scholars who are participating in this program, within the time of their career, they will help usher in Japan and around the world, the solutions that we need to these major problems. We know that species extinctions are an increasing problem all around the world. They're mainly caused by agricultural land clearing, and that destroys habitats, fragments habitats, and causes extinctions. We also know that the extinctions we expect 50 or so years in the future are likely to be 3 or 4 times more than the number of species that are threatened with extinction right now. On the side of greenhouse gas emissions, I want to mention agriculture again. Clearly, fossil fuels are the biggest cause of greenhouse gas emissions, but agriculture accounts for 30% of all the greenhouse gas emissions on Earth. It comes from land clearing, from livestock that release methane, and from nitrogen fertilization that releases the potent greenhouse gas, nitrous oxide. So I'm looking at these two problems, but at them through the eyes of agriculture and food, extinction and climate change. I want to talk about successful solutions, and not initially about solutions to these particular problems, but what does it take to have a solution to a problem that society faces be accepted by society? Well, first, we have to explain these problems, and especially explain the solutions in a way that they are widely understood by typical people, by people in businesses, by farmers, whoever is relevant to them, by politicians. That's essential. Any given solution to a problem has costs and it has benefits. And when we propose a solution, we have to consider both of these, costs and benefits. Some of the reluctance to accept some of the solutions to greenhouse gas problems and extinction come because people feel like the costs are too high.
So we have to consider these costs. We have to find ways to have solutions that are viewed by people as being fair, reasonable, and just. Now, clearly, if we can find a way to have a solution that has larger benefits and lower costs, it'll be more easily adopted. And I think this will be a lot of what we have to do. It'll take creativity and optimism on our part. But I think this will be a big part of how we're going to come about with real workable solutions. And finally, because almost every solution does have some costs, it'll be a lot more easily adopted if there's some way the society compensates the people who bear the cost. Most solutions have a cost to a few people, but have a benefit to everyone. And so they may be more readily achieved, those solutions, if we find a way to compensate those who take that cost. So let me talk about a few problems and their solutions. So there's a big problem with water pollution and greenhouse gas emission that comes from agriculture, especially from using nitrogen fertilizer. A lot of research on this subject has shown that we can use 30% or so less nitrogen, greatly decreasing the pollution and the greenhouse gas emissions without having a loss of the amount of crop a farmer gets off a hectare of land. So you would imagine a solution like this would be readily adopted. It has not been readily adopted. And there are many issues, but the one I want to mention, and this is something that's true for almost any solution. Solutions aren't adopted until there's trust. Farmers individually decide how they farm. If a farmer doesn't know you, if a farmer doesn't know the information behind this, is uncertain about it, if they don't trust you, they don't trust the message, they're not going to adopt the process. So in seeking solutions, you have to establish trust between you and the people you're trying to influence and communicate your solution to. It's a very important feature of this process. Let's look at another set of problems and a possible solution. Greenhouse gas emissions. Greenhouse gas emissions come, as I said, 30% come from food. Much of the greenhouse gas emissions from food come from the particular items people eat. When people become more wealthy, they tend to eat more meat. And meat, especially beef, has very high greenhouse gas emissions. So we also know that diets which have less red meat in them are healthier for people. And in fact, some of the healthiest diets are more traditional diets, which tend to have lots of plants in them, lots of vegetables, some fruits, and normally a little bit of fish. Those are the healthiest things in our diet. If people adopted those diets, we would greatly reduce greenhouse gas emissions on the world for two reasons. One, we wouldn't be growing as many grains that we fed to livestock, and we would avoid the emissions associated with fertilizing those grain crops. But secondly, we actually end up eating a lot less when we're not eating meats. We eat less crop in total when we're not eating meats, and that also helps. We need less land to grow the food we eat when we eat a more plant-based diet than we have a meat-heavy diet. And by using less land, we have to clear less land around the world to feed us. The global population is going to grow by about 3 billion people in the next 40, 50 years. And that's a lot of land that might be cleared. But changing diets to healthier diets could reduce greenhouse gas emissions, could reduce land clearing, preventing extinctions, and healthier diets make us healthier. So there's another winning situation. But how do you convince people to change what they eat? I don't think telling them you'll be healthier is going to cause lots of people to change. I don't think telling them that this will reduce greenhouse gas emissions might cause them to change. I think it's going to take a lot of creativity. I think it's going to take people who come up with really delicious new foods that people love to eat, or traditional foods, and reintroduce them to them that they love to eat, that might convince them to change their diets. We can't pass laws to change diets. Diets will be changed voluntarily. So the issue again is, how can you be creative? How can you have somebody change what they're going to do as far as what they eat in response to the information you provide them, and do so willingly
and probably not just willingly, but excitedly wanting to do it. It's going to take a different approach to solve that problem. But solving that problem, having healthier diets, is a big key to a long-term sustainability of Earth as a livable place for humanity. And finally, the last example I want to mention is solved in a different way. In most of the lower income countries around the world, the amount of food they produce on a hectare of land is only about 1/3 or 1/4 of what they could produce if they used modern but sustainable methods of agriculture. And the issue is, how can we help the people, the farmers in these poor countries, but all of them, or the vast majority of them, actually increase how much food they get from a hectare of land and do so in a more sustainable way? The dilemma we face is there are many such people living in many such countries. And the only way that this could actually be done economically is with large amounts of money given by richer countries, given wisely in ways that can help achieve this. So it's going to take a lot of foreign aid from government to actually have this happen. Farmers in those countries don't have access to fertilizer. They don't have the money to buy fertilizer. They don't have the knowledge. Very few of them actually have much education beyond a few years of schooling. So there are lots of barriers to having this happen. But if we can do that, the land that is already used as farmland in these low-income countries, the countries that are going to have their population go up by billions of people in total around the world in the next 40 to 50 years, the existing lands can feed them healthy diets without needing to clear any more land. That would greatly reduce global extinctions, greenhouse gas emissions, and it would really overcome another global major ethical, moral problem we have. Almost 1 billion people around the world are malnourished. They have insufficient diets, and they live in these poor countries with low crop production. They would have much greater availability of food and be much less likely to be malnourished if we did these things. So I just wanted to share those thoughts with you and come back to my initial message. We have serious problems, extinction and climate change, that the world faces. And we can call these problems crises because they are crises. But we know things that can solve these problems. And I am convinced that we will solve them. It will not be fast, but we have solved other major problems. In the 1960s, famine was a major issue in the world. Population was growing quickly. People were literally starving to death because there wasn't enough food being produced for them. And that one was solved by what was called the Green Revolution. Scientists found ways to have higher yields on existing croplands, and that method was transferred to other countries, and with the right support from their own governments and from other governments, many nations around the world doubled, tripled, and quadrupled how much food they got off a hectare of land. And so we have had many problems like this in the past, if you look through our history, that we have solved. I'm convinced we will solve these problems, but we're going to do it by optimism. We're going to believe we're going to solve the problems. We're going to do it with creativity, finding new ways to think about a problem, thinking how the people impacted by the cost of a solution are going to respond, and finding ways to make them still want that solution to be adopted by society. Having everybody on the team is going to let us do it. And that will take creativity in a social, political sense. That'll be very important. And that really also takes understanding other people. Why are they doing what they're doing? What might lead them to change? How can society change? We can do this. It'll be a 20 or 30-year process. But in the grand sweep of history of life on Earth, humans were cooking with fire 1.8 million years ago. We've been around a long time, and I want us to be around a long time. To do that, we need a sustainable Earth. We really do need our blue planet to be a sustainable place for humans for thousands to millions of years into the future. I'm convinced we can solve these problems, and I admire all of you, the young environmental activists in Japan, for what you're doing, and wish you the best. Thank you. ティルマン教授、ありがとうございました。朝日ガラス財団主催ブループラネット賞
創設30周年記念シンポジウム。過去の受賞者3名による講演で前半を締めくくりました。2019年のブループラネット賞受賞者エリック・ランバン教授が発表したのは、独自の科学的知見に基づいた環境問題の現状の分析と解決策。2018年の受賞者ブライアン・ウォーカー教授は、長年研究を行うレジリエンスの観点から持続可能な未来の在り方を提示しました。そして2020年の受賞者デイビッド・ティルマン教授からは、農業と食の観点から考える種の絶滅と気候変動の課題と解決策が示されました。後半のプログラムはユースによる環境提言、過去の受賞者3名による共同提言、そして過去の受賞者たちとユースによるパネルディスカッションです。それでは早速登壇者の皆様にご登場いただきましょう。どうぞ皆様大きな拍手でお迎えください。まずは先ほど記念講演を行っていただきましたエリック・ランバン教授です。どうぞお入りください。そしてオンラインでご講演いただきましたブライアン・ウォーカー教授です。引き続きオンラインでご出演いただきます。よろしくお願いいたします。続いてユースによる提言発表をしていただく皆さんです。まず一般社団法人スイッチ代表佐々真奈さん。続いて生物多様性若者ネットワーク副代表小林カイルさん。次に国際環境 NGO350 オルグジャパン伊予田正義さん。そしてコーディネーターには朝日新聞ダイアログ編集長今村久則が務めてまいります。それではここからの進行は今村さんに行っていただきます。どうぞよろしくお願いいたします。はじめまして、私、朝日新聞社の運営する若い世代で未来を考える、コミュニティ&ウェブメディア朝日新聞ダイアログの編集長をしております今村と申します。よろしくお願いいたします。このパートでは、先ほどご紹介ありましたように、ブループラネット賞創設30周年に際しての、3教授による共同提言と、あと若い世代による、ユース、環境提言の発表となります。はい、で皆様お手元に、A3 の大きさでしょうか、この紙ございますでしょうか。こちらをご参照いただくといいと思うんですが、こちらですね、明日の朝日新聞全国版朝刊の、いわば早刷りというですね、ちょっと早めに内容をご紹介しているものでして、これが明日の朝刊に載る予定になっております。で、少し字の小さい部分がございますが、こちらはウェブサイトなどでご参照いただけますので、どうぞこちらお持ち帰りの上ですね、ご自宅などで左下の QR コードからご覧いただければしっかりと内容が読めるようになっております。よろしくお願いいたします。なおこの QR コードまだ新聞に掲載されてませんので、今はつながらない状況になっておりますので、明日以降ご参照いただければなと思います。よろしくお願いします。はい、それでは、まずユース環境提言の方から、今日いらっしゃっているお三方に、発表説明をしていただきたいと思います。この紙でいうと下半分の部分ですが、非常に身近な視点で書かれたものでして、例えばコンセントのこちら側と向こう側を考えてみましょうだとか、生物多様性保全のために、ベランダに植木鉢を置いたらどうだろうというようなことが書かれて、非常に興味深い内容になっています。で、順番に
短い自己紹介とともに、ここをぜひ読んでよというところと、そこに込めた思いを一人ずつ伺っていきたいと思います。まず小林さん、お願いできますでしょうか。こんにちは。ユース団体生物多様性若者ネットワークにて、副代表を務めさせていただいております九州大学4年の小林海流と申します。どうぞよろしくお願いいたします。我々生物多様性若者ネットワークは、若者の立場による生物多様性と共生する社会を実現するべく、2010年に名古屋で開催された第10回生物多様性条約締約国枠組み会議、いわゆる COP10 と言われるものですね、を契機に誕生した団体になります。で、我々の普段の活動といたしましては、そのような国際会議にメンバーを派遣してのユースの立場での政策提言であったりですとか、あとは生物多様性の普及啓発の活動、あるいはですね、自分も昨日言ってきたんですけれども、実際に現場でもう泥にまみれながら湿地とかのフィールドで実際に保全活動に携わらせていただくといったことも多くなっております。それではですね、我々で考えさせていただきました生物多様性分野におけるユース環境提言について発表させていただきます。お手元の紙のこの下の方の緑の部分ですね、長々とちょっと文章を書かさせていただいておりますが、一言でですねまとめるとしましたら、本当に自然と人との距離をもっと近づけようといったことになると思います。ぜひともですね、こちらの会場にいらっしゃる方々にもお尋ねしたいんですけれども、皆様はですね、生物多様性の保全といったワードを、お聞きになってどのようなイメージを持たれますでしょうか。例えばですね、海外テレビ局で、それこそ綺麗な映像とともに放送されているようなアフリカであったりとかアラスカであったりとか、いわゆるその本当に人の手が入ってないような大自然というものを想像される方も多いんじゃないでしょうか。もちろんそういった大自然も貴重な自然環境です。しかし決してそれだけではないんです。例えばこちらの会場はもちろん東京のど真ん中にありますけれども、この会場の周りの街中に目を向けてみてもですね、ちょっとした植え込みがあったりしたんじゃないかなと思います。そういった身近な自然の中にも目を向けてみますと、そこにはさまざまな生き物、例えばアリですとか蝶々であったりとか、あるいは草花であったりとかっていうふうにさまざまな生物が生息しています。それが生物多様性です。生物多様性っていうのは我々から、遠い概念ではなくてすぐ身近にあるものなんです。例えば、コンクリート建築の建物でもベランダに一つ植木鉢を置けばそこから生物多様性が生まれます。そしてそのような自然っていうのが都市の中にも増えてくれば、例えばその蝶々だったりトンボっていうようなその羽がある生き物っていうのが移動っていうのを始めまして、さらにその自然との間の生物多様性のつながりっていうのも豊かになっていきます。生物多様性の保全っていうのはもちろん難しいところもあるんですけれども、誰にでもできるっていうようなこともたくさんあるんです。それこそ急にちょっと難しい単語になるんですけれども、最近、生物多様性の業界で特に盛んに出てくるワードとしまして OECM と言われるものがあります。これはですね、何かと言いますと、国立公園とかっていう保護区には一切指定されていないにもかかわらず、何らかの要因によって、自然環境、生物多様性が守られている場所のことを言います。で、この OECM の国内での具体例といたしましては、例えばそれこそ人が適切に自然環境を管理活用することによって維持されている里山の環境であったりですとか、あるいは神社の周りとかにあって信仰上の理由によって森林が守られている、いわゆる鎮守の森と言われるものが該当します。こういった保護区といいますと、こういった人が入らない山岳地帯とか本当に森の奥っていったものを想像されがちなんですけれども、生物多様性が守られている場所っていうのは我々のすぐ身近にあるんですね。確かに昔は環境保全ですとか生物多様性っていうと、そもそも生物多様性って漢字5文字なのでなかなか難しい概念ではあるんですけれども、やっぱり我々の生活から遠いイメージだったかもしれません。しかし本来生物多様性っていうのは我々のずっと身近にあるものです。我々の日常の生活においても行動を改めて生物多様性に配慮することっていうのは決して難しいことではありません。例えばスーパーの陳列棚とかを眺めてみても、最近であったら MSC マーク、森林に配慮した商品であったりとか FSC マーク、漁業とかに配慮した、漁業資源ですよねっていったような環境に配慮して生産された製品であることを示す認証マークも非常に増えてきました。このような認証マークというものは、環境に配慮した行動を取りたいものの、どのような商品を選べばいいのかわからない、なかなか判断できないといったような我々のような消費者を助けてくれるものです。
最後にもう一度繰り返させていただきますが、生物多様性というのは決して我々の生活から遠いもの、離れた概念ではありません。すぐ近くにあるものなんです。ぜひとも身近な生物多様性に目を向けていただいて、自然と共生した生活を楽しんでみていただいてはいかがでしょうか。私からは以上になります。どうもありがとうございました。はい、小林さんありがとうございます。私のうちの8歳の息子が最近カブトムシを取ってきてですね、それとあとカエルも取ってきました、夏休みで。カエルはコオロギ食べるんで、コオロギも飼い始めて、一気に身近な生物多様性が増えているところです。はい、ありがとうございます。続きまして佐々さんもおすすめポイントとですね、そこに込めた思いお願いしてもよろしいでしょうか。はい、よろしくお願いします。皆様はじめまして、スイッチ代表理事の佐々真奈と申します。今日よろしくお願いいたします。実は皆さんもちょっとはじめましてなんですが、今はロンドン大学の大学院でサステナブル開発を専攻しております。で、実はコロナの影響で日本に一時帰国をしており、去年の COP26 日本ユース代表も務めさせていただきました。私が去年の1月に実はこの一般社団法人スイッチという団体を設立したばかりなんですが、スイッチは若者サステナブルな社会の実現を大人世代との架け橋を作る作業を促すプラットフォームです。私たちはミッションとして地球のことを皆さんが自分ごとにしていただきたいと思っており、環境リテラシーの高い Z 世代、私たちここに並んでいる皆さんと大人世代の今座っている皆様の架け橋となるアクションを促したいと思っています。この理由はやはり Z 世代、私たちの世代なんですが、 SDGs を基盤とした考え方を学校で勉強しているんですね。でもなかなか就職した先は、いやそんな SDGs ちょっと難しいしコストがかかるからまた後でやろうねっていうことが話で多々上がってきていると思います。でも今本当は気候が待ったなしな状況なので、そんなことは言っていないで、一緒に若者とこの競争を進んでいこうよ、そんなプラットフォームとして私たちは活動をしています。そしてスイッチに本当に共感してくださったのがツイッターさんでして、今年からソーシャルグッドなアクションを一般の方々にも分かるようにアクションを促すためにキャンペーンをツイッターさんと一緒に開催したり、経営者と若者たちが話すことでもっとどうやって若者たちもサステナブルの先進的な考えを持って一緒に取り組めるのか、そういった対話をスタートしています。また次のステップにアクションを促すリーダー育成も行っていまして、大阪万博が2025年にありますので、それに向けて100万人のサステナブルアンバサダーを育成する準備にかかっています。さてここになんで私がいるのかって言いますと、このユース提言を作成するにあたり、やはり若者たちがどんな未来を発信したいのかな、そしてそれがどこら辺から身近なスタートポイントとしてあるのか、そういったことをもうちょっとシンプルに書いたものがこの提言となっています。たくさんの提言があって、今はちょっと読みにくいので明日皆さんに楽しみにしていただきたいんですが、8個項目があるんですね。その中の一番私のおすすめポイントが、この気候変動を授業に、そして企業は社員研修に入れるというタイトルの提言です。でこれを選んだ、作った私たちメンバーたちが作った理由なんですが、今皆さんも多分知っているように気候が危機的な状況にあるんですね。今までは気候変動という言葉があったんですが、気候危機に変わりました。実は私たち365日今災害の中で生きています。だからこそ気候変動に取り組むことは、なんで取り組まないといけないのっていうことではなく、今取り組まないといけない、すぐにでも推進していかないといけない活動だと思っています。先日もスペインでは40度以上が10日間続いただけで1000人以上が亡くなってしまいました。もう世界中では本当に気候が悪化するばかりなんですが、日本は実は気候変動への意識が下がっていっているんですね。で気候変動がもたらす個人的な影響に対する関心の変動についてなんですが、実は2015年から2021年にかけて日本人はなんと 8% も意識が減っていっています。じゃあその反面、ドイツ、イギリス、オーストラリア、
実は 19% も上がっていっているんですね。なので日本はもうその真反対の向きに向かっている、とても危ないマインドセットに私たちはあると思っています。で、こういったことが世界中で起きているんですが、2100年には実は日本で寿司が食べられなくなってしまうというデータがあるんですね。海が暑すぎてお寿司が食べれない、それって日本の文化としてどう思いますかっていうことをちょっと皆さんに問いをかけたいと思うんですが、こういった日本の文化においてもお寿司が食べられ続けるようにも、私たちは気候変動を授業の中に、そして会社の皆さんがなんで取り組まないといけないのか、気候変動がなんで起きているのかっていうことを知ることで、その同じ間違いを再度繰り返さないようにしたいと思っています。なのでこの教育というのは皆さんがマインドセットを変える大きなツール、そして一歩だと考えていますので、皆さんのご家族、そして母校であったり周りの地域の人々に、気候変動について教えてないんだったら絶対カリキュラムに入れないと、これからの未来の子どもたちのためにならないからねっていうことを皆さんに促したいと思ってこのポイントを入れました。はい、私からは以上となります。ありがとうございます。はい、笹さんありがとうございます。温暖化で氷河が溶けてどうしようっていうよりも、やっぱり日本人的にはお寿司が食べれなくなったらどうしようと言われた方が危機感がやっぱり高まりますね。そうですね。イクラのお寿司とかサーモンのお寿司とかずっと食べたくないですか？私好きなので食べ続けたいと思っています。ありがとうございます。はい、ありがとうございます。続きまして、与田さんお願いしてもよろしいでしょうか。はい、ありがとうございます。国際環境 NGO350.org ジャパンの伊予田と申します。このような機会をいただきまして、朝日ガラス財団様、朝日新聞様、そしてジップスの皆様に感謝申し上げます。私が所属しております 350.org という団体はアメリカベースの国際 NGO です。この350というふうに言いますのは、先ほど真鍋先生もビデオメッセージでお話しされていました大気中の CO2 濃度の数値です。本来であれば安全な気候システムを実現するためには 350ppm にその濃度を抑えておかなければならなかった。しかしすでに 417ppm というような水準に達してしまっています。私たちの活動はそういった科学者の皆様、このブループラネット賞を受賞されてきたような科学者の皆様の分析に基づいて活動を行ってきております。ちょうど本日8月25日の朝の朝日新聞のですね、論壇辞表の中で東京大学の林先生が我々350の活動について取り上げてくださっていますので、ぜひ記事をご覧いただければと思います。私たちの活動さまざまなところあるんですけれども、一つご紹介させていただけるとすればですね、今年三井住友フィナンシャルグループ SMBC グループに対して気候変動対策の強化を求める株主提案を行いました。そして世界的な投資家の皆様、株主の皆様の賛同 27% 以上いただくような提案もございました。そういった経済の中でお金の流れをよりクリーンに変えていくというのを一つの戦略として活動をしております。今回のユース提言で私の担当分野についてお話しする前に、本日大変残念ながらですね、受験生で今日欠席をされましたメンバーの一人、原優穂さんからのですねメッセージを代読したいと思います。フライデーズ・フォー・フューチャー横須賀で活動している高校3年生の原優穂です。重要な試験が近く、今回は大変残念ながら出席を見送りましたが、提言作成の過程でブループラネット賞を受賞された教授の方々のお考えや研究内容、例えば赤身肉の研究や種の多様性の重要性などが私にとって大変勉強になりました。普段の活動として個人の行動よりも政治に対して考えることが多いのですが、私たちの行動で何ができるだろうと多面的な実践を考え、提言に盛り込みました。一押しの提言は、意識的に控えるが未来を変えるです。こちらのお配りしている資料の中にありますように、私たちが買い物をするときにちゃんと意識的に環境負荷を考えて控えるものは控えようというのがその原さんの提言でありました。はい、
では続きましてですね、私のおすすめの一押しの提言は、パリ協定 1.5 度目標達成につながる温室効果ガス排出削減目標の設定を政府、自治体、企業、大学に求めるといったポイントです。現在、日本政府が掲げている温暖化対策の目標というのは、2030年までに46から 50% の温室効果ガス削減と、2013年比ですね、というものなんですけれども、クライメートアクショントラッカーという国際的な科学者のグループによればですね、本来日本の目標は2030年までに 62% 削減でなければならないというふうに分析をされています。もし私たちがこのブループラネット賞のようなプロセスでですね、科学者の皆様の研究成果を祝福するのであれば、それに耳を傾けるというのであれば、それが素晴らしい研究成果だというのであれば、研究者の皆様が言っている指摘に基づいて我々も政策を決めなければいけないと思います。ノーベル賞やブループラネット賞の授賞式ではお祝いはするけれども、実際政策決定、方針決定の場では科学者の皆様が言っていることとは全く食い違った不十分な方針しか決定していない、石炭火力発電を依然として使い続けている、そういった状況が続くようであれば、それは科学者の皆様に対するリスペクトではないと。本当に科学者の皆様に対する敬意を表明するのであればですね、科学の分析にのっとって我々の行動、社会の行動、方針を変えなければいけないというのが私の提言メッセージでございます。とりわけ現在日本政府はこの原子力発電ですとか炭素回収貯留技術、あるいはアンモニア水素混焼といった革新的技術の開発というのを推進しています。しかしグレタ・トゥンベリさんが意味軸も指摘するように、こういった革新的技術というのはまだまだ未確率で不確実性が高いものです。で、今この日本政府の人たち、産業界の人たちは今まだ存在もしてないような技術で私たち次世代がこの大量の CO2 を削減するということを当てにしているというふうに批判をしています。それはまさにこの本来今の世代がすべき行動を次の世代の責任にしようとしているということが今まさに起きていることなんだというふうに思います。それを変えなければならないと思います。私からは以上です。ありがとうございました。はい、伊予田さんもありがとうございます。まとめますと全部一押しですということだと思いますが、ぜひ私もこちらの提言ですね、朝日新聞ダイアログの、ホームページにも載せる関係で、昨日、20回以上30回ぐらいかな読み直しましたが、非常に熱い思いが伝わってくる提言になっておりますので、ぜひご覧ください。はい、ありがとうございます。続きまして、3教授による、ブループラネット賞創設30周年に際しての、受賞者共同提言ということで、こちらを、共同提言ですので代表して、ランバン教授に発表をしていただきたいと思います。ランバン教授、よろしくお願いします。Thank you very much. So this was jointly written by Professor Brian Walker, David Tillman, and myself. But we were very much inspired by the conversation we've had over the last few months with these young, bright, talented scientists here. In our conversation, we were struck by the level of anxiety that the young generation was feeling with respect to the future. And so we really wanted to write a declaration that is really about a vision for desirable future solutions and pathways to reach that solution. So I will read it now. Imagine a society organized around the three pillars of sustainability for a nature-positive future that leaves no one behind. The natural world would be preserved and reintegrated into our lives, landscapes, and cities. Social justice and equality would be core values in political decisions to avoid the extreme forms of social inequality that are prevalent today. Diverse economic opportunities would be offered to all, so everyone could strive to fulfill their aspirations and live a dignified life. Such a society would embrace core values of empathy, justice,
sustainability, and knowledge. Realizing this vision is a journey that requires maintaining a focus on our values and goals. By cultivating optimism and deploying immense creativity, we will find solutions that are consonant with the society's culture, thus achieving short-term successes and ensuring persistence. The point of departure of this journey is the realization that our current trajectory is unstable and unsustainable and endangers future generations. Future uncertainties preclude us being able to define the exact best path forward. We can, however, more readily identify futures we do not want, and hence avoid undesirable pathways leading to such futures from which it may not be possible to return. Doing this will allow us to remain within a set of acceptable pathways, the particular best one of which will depend on cultural values and the state and dynamics of the world at the time. The solutions for a sustainability transition are largely known. They include switching to renewable energy and to healthier diets, making buildings more efficient, greening of cities, preserving biodiversity in a greatly expanded network of protected areas, helping farmers in low-income countries sustainably increase productivity, electrifying vehicles, managing forests and farmlands, to enhance biodiversity and to enhance the provision of ecosystem services, investing in a fairer world, and encouraging solutions based on cooperation rather than conflict. Many innovations exist, but their implementations need to be rapidly scaled up. In parallel, the existing unsustainable systems need to be actively phased out. There will be many breakthroughs, setbacks, and surprises along this journey, hence the need to build resilience in our systems. Some of the required change will be difficult, and as occurs in complex systems, may be more likely to be achieved after some small disturbance has initiated a collapse phase that is rapidly followed by reorganization. This short reorganization phase is a time when crucial changes can be made. Understanding these dynamics and being prepared for the opportunities they provide is an important part of effecting transformational change. Such a profound transformation of our societies and of our relationship with nature can only be achieved through partnerships between civil society organizations, public government from the local to the international levels, and the private sector. These different individuals and organizations need to form coalitions and join forces to address specific challenges for which they develop common interests. These partnerships will require cultivating trust between these partners. Last paragraph, bear with me. Civilizations are defined over the long term and need to have the welfare of future generations as a central goal. We need to listen more carefully to the voice of the young generation and pay attention to their messages. We need to encourage communication across generations and walks of life. We need to talk about the future and make it a subject of widespread debate that works its way up in society to influence decisions by today's leaders. We cannot continue to make decisions that undermine the future of our own children or the quality of the environment in which they will live. Our future needs to be defined by the moral values we want to enshrine in our human existence. Thank you very much.
はい、ランバン教授ありがとうございます。それではですね、この共同提言に、込めたお二方の思いというのも短くでお願いしたいんですが、ランバン教授とウォーカー教授にそれぞれお願いしたいと思います。まずランバン教授、よろしいでしょうか。Yes, we had this great conversation with our friends here on this table and other young Japanese people, and I was struck to hear from them that they feel that their voice is not heard by the society at large. Their advocacy work is not always respected or valued for what it is. I was even told that in some cases they're viewed as troublemakers. And in fact, I have quite a different opinion. You know, they may be the saviors of our civilization as it is. Their commitment, their passion, their talent that they invest for the common good, I think deserve all our respect. And I think we need to support them in their advocacy, science of course, but also policymakers. はい、ありがとうございます。ウォーカー教授もよろしくお願いします。Yes, certainly. I think there's one particular point I want to make, and it has to do with the need for the young people, because I really feel the next generation is the one that's going to deal with it. Over much of the world today, the need is for transformational change. Adaptation is no longer feasible even and no longer appropriate. I said that earlier, but the big question is, how do you do it? What is transformability? That is what we've really got to try and figure out and understand. Transformability is the capacity to achieve transformational change. What are the elements of transformability, and how can we start working on that to increase our ability to achieve transformational change, not just more attempts at adaptation? And I hope that the young generation, and particularly this fantastic group here, will be able to take this on as a challenge. How do you achieve transformational change? How do you build transformability? Thank you. はい、大川教授ありがとうございます。続きまして、パネルディスカッションなんですけど、少し時間が押しておりまして、合計で20分ほどの時間がございます。で、私からまずちょっとお聞きしたいなと思っているのが、このユース提言の方ですね、ユース提言の方について、先日3人の教授の方と若い方々でディスカッションしたときに、これはミニマムレベルだねという話が出てきました。要は最低限これぐらいやんなきゃダメだよねということだと思うんですが、読む限りですね、結構これは私としてはハードルが結構高いなと思ってただけに、それは結構大きな意味を持つ言葉だったんですが、この提言をですね、どうやって実行に移すか、実現するかということについて、若い方々お一人ずつちょっとお考えを聞きたいなと思います。会場から向かって左側、佐々さんからいいですか、お願いします。はい、ありがとうございます。そうですね、この提言に記載されているのは本当に最低限絶対に一般の人たちがみんなやっておかないといけないことだと思っていまして、ランマン教授も話していたように、私たちが本当はやらないといけないのはここのリストに記載されている以上のことなんですよね。ただ脱炭素を実現すればいいわけではなく、それ以上のことを地球に対して恩返しをしなければ、私たちの地球はこれからも継続できない問題があると思います。でもその中ですごい分かりやすく、じゃあ今までこれってなんでできていなかったのかなと思うと、決意が多分足りなかったんじゃないかと思います。やっぱりこれからの地球を守っていく私たちのこの未来世代の人たちが幸せに暮らしていくために、決意を持って皆さんが我慢しないといけなかった新しいものにチャレンジしてみよう、マインドセットを変えてみよう、そういったことに行動を見せてくださるとすごい嬉しいですし、先ほど教授方が皆さん話していたように、若者たちを応援してもらいたいと思っています。この未来を誰のために守るのかなっていうことを考えると、やっぱり未来世代のために守ってもらいたい。だからこそその若い世代に相対するのではなく、一緒に作っていきましょう。どういったところで大人を私たちはサポートができますか、そういった対話をもうちょっとしていくべきなんじゃないかと思います。
はい、ありがとうございます。未来世代に向けてというのはこの提言の中でも強調されている部分だったと思います。はい、小林さんも何かお考えございますか？はい、どうもありがとうございました。先ほどもおっしゃられたように、確かにこちらの、提言についてですね、これはミニマムレベルだよねといったような、コメントはやっぱり真っ当なものかなと我々から見ても感じます。というのはですね、ただ一方でミニマムレベルっていうのをどの観点から見るからによっても非常に変わってくることだと思うんですよね。これは確かに我々環境に取り組む若者から見ると本当にミニマムレベルというふうに思われるんですけれども、特に我々は生物多様性というのと、あとは違う業界とのつながりっていうのを特に最近は意識して活動させていただいてるんですけれども、例えばこれを我々ではなくて、例えばその地域の自治体であったりとか、やっぱり政治家の方々にこちらを見ていただくと、これはミニマムレベルではなくてむしろ非常に高い目標だなというふうに捉えられる目標だなというのは確実に自分としても感じています。そちらのギャップっていうのは、埋められることがもちろん理想ではあるんですけれども、現実としてそこを埋めることは決して簡単ではないなというふうに感じますので、やっぱりそれがお互いが納得できる理想を追い求めつつも妥協案を探していくというのが今後必要になってくるアプローチかなと感じます。でもう一点ですね、自分が本日、迎えるにあたって特に意識させていただいていることとしましては、こういった環境に向けた、取り組みを人に訴えるにあたって、簡単に言うと2つアプローチがあると思うんですよね。一つはマイナスのアプローチで、もう一つはプラスのアプローチっていうふうに我々呼んでるんですけれども、マイナスのアプローチっていうのは何かと言いますと、例えば危機意識を煽るということですね。いわゆる、このまま進んでいくと地球は危ないよというふうに訴えるものがマイナス。ただ一方で、僕らがどっちかというと生物多様性の業界でやってることっていうのはプラスでアピールすることなんです。例えば生物多様性になんていうんですかね、例えば環境に囲まれて暮らすのって楽しくないですかとか、あるいは生物多様性に配慮した生活ってかっこよくないですかとかというふうに、プラスで、感情で人々をリードしていくっていったことも、もちろんそのマイナスの感情っていうのは非常に大事なことではあるんですけれども、ずっとそればっかりやってると我々の人間なので疲れてしまうんじゃないかなと思いますので、そういった、アメとムチという言い方をするとちょっと悪いかもしれないですけれども、適度にマイナスのアプローチとプラスのアプローチっていうのを使い分けながら、人々の心を動かしていくといったことが今後大事になってくるんじゃないかなというふうに私は考えています。以上です。ありがとうございました。はい、ありがとうございます。伊予田さんもありますか？はい、ありがとうございます。2つ3つ申し上げたいと思います。1つ目は、今まさにお二人ともお話になってたことと関連するんですけど、私はあえてパニックになることがまず大切だと申し上げたいと思います。これグレタ・トゥンベリさんなんかもよくおっしゃってることです。例えばセーブ・ザ・チルドレンという団体の報告によるとですね、2020年生まれの子どもたちの世代というのは1960年生まれの世代と比べるとですね 6.8 倍熱波に遭うリスクがあるんだということです。当然自分が何年に生まれるかというのは自分の力で選べないわけです。自分がたまたまその年に生まれたというだけで、人生の中で巨大な気候災害のリスクに遭うということを運命づけられているということになるわけです。でこれがもっと将来に生まれてくる子どもたちにとってはますます深刻になっていきます。そういう状況があるので、もう我々としてはもうパニックになってしかるべきではないかと思います。ところが日本国内ではグレタ・トゥンベリさんが国連気候サミットの時に涙ながらにこの危機を訴えた時にですね、何感情的になってんだというような受け止めが日本国内で、特に大人の男性たちがよくしていたというふうに思います。ただ私としてはですね、じゃあそういう大人たちは冷静だったのかというふうに思います。いや、むしろ無知だったのではないかというふうに思いますね。もし私たちがパニックになりたくないんだったらですね、一つ確実な方法があります。それは何も知らないことです。科学者の声を無視して何もそこに危機があるということを気づかなければですね、常に私たちは落ち着き満ち足りた生活を平和に送ることができるんじゃないかというふうに思います。まずは科学者の声に耳を傾けてパニックになるということが全てのスタートではないかと思います。で次にしかしそれだけでは疲れてしまうというのはその通りだと思います。その傷を癒して活動を広げていくためには連帯が必要だというふうに思います。気候変動、気候危機や生物多様性というのはその環境問題ですけれども、それを解決するためにはですね、環境以外の社会の構造
的な課題についても考えなければならないと思います。例えばジェンダー平等です。今日私本日イベントを最初控室で拝見してまして、壇上に上がる登場される方のほとんどが男性だということに気づきました。でこれは、今回のこのブループラネット賞の方の話だけではなくて、この日本社会あるいは世界が今過不調性的であると、男性中心主義的な歴史文化がまだまだ今もなお継続しているということをまさに反映してしまっているところだと思います。こういった古い平等に反する公正に反することはもう今後一切金輪際さよならしていかなければならないというふうに思います。そういったさまざまな社会課題に対してこの環境運動に取り組んでいる私たちも連帯をしていく、そしてそのジェンダー問題のジェンダー不平等に取り組んでいる方とも連帯の輪を広げていくということをお互いにできるようにしていかなければいけないというふうに思います。気候変動マニアだけではおそらくこの気候危機の課題は解決できないというふうに思うからです。はい、まずは以上です。はい、はい、ありがとうございます。伊予田さんがなんかエンジンがかかってきたような感じがいたします。提言をまとめる時の議論でも皆さん非常に積極的に発言なさったんですけど、伊予田さん非常にね立地的なコメントを連発しているので私非常に印象に残っておりました。はい、対話が必要とかですね、ギャップを埋めようとか知らないふりを知らんぷりしないようにしようっていうことだと思いますが、若い人たち非常に示唆に富んだご意見ありがとうございます。このご意見聞いてランバン教授、ウォーカー教授、お感じになったこと何かありますでしょうか。ランバンさんからお願いしてもいいですか。Yes, I think it's, as you pointed out, it's important to be, on one hand, pragmatic, realist in your request, but also I think it's really important to develop a dream. You know, what is your dream society? And if you think about Martin Luther King, who really changed the racial discrimination in the US, he made this very famous speech, I had a dream. So I want to hear from you, what is your dream? I think it's important that collectively, you develop that, as you said, to have also a positive drive. And I think this approach also decreases the anxiety, because you're not just there to solve problems that are left to you, but you are really aiming somewhere. Yes, I'm not sure that I have much more to add to that. I think I was going to say that the challenge is keeping the big picture in mind and being able to deal with the components that need to be addressed individually and sometimes together to deal with the big picture. And it's not easy to go up and down scales like that. It's easy to get depressed about the fact that what we're doing at this level is not influencing the big picture. And I think that that's a challenge for the youth, that I would like to see how they can create different levels of attention, some people dealing with the big picture, others dealing with the components. And keeps coming back to the point I made earlier. How do we address the really big changes that need to be made without getting depressed about it? Thank you. はい、ウォーカー教授もありがとうございます。はい、ちょっと議論を展開させたいなと思うんですが、お話の中でですね、ここにいらっしゃる方々非常に環境問題への意識が高い方々だろうなと想像します。ギャップという言葉が出てきましたが、皆さん活動する中でですね、ギャップを感じることありますか。つまり、自分たちの活動がなんか伝わってないなとか、どうやったらこの人たちに届くんだろうなというようなご経験がありましたら、若いお三方、具体的な体験とですね、それを乗り越えるためにどういうことをなさってきたか、したいなと思っているかお聞きしたいんですけれど、どなたかいらっしゃいますか。佐々さん、お願いします。350の方が発信力がすごいので350お願いしたいと思ったんですが、そうですね、なかなか、どうしても気候変動なんで取り組んでいるのですかっていう質問もよくいただくんですよね。でも先ほど伊予田さんが話していたように、それはなんでやらないといけない
というよりかは多分無知であるからっていう情報の差は結構大きいなと思っています。でその情報の差はどこから来ているのかっていうと、例えばニュースですよね。日本に入ってくるニュースってとてもフィルターがかかっている大きな問題があると思っていますし、どうしてもグローバルな世界中で起きていることの情報っていうのは英語で書かれていたり多言語で書かれているからこそアクセスができない、そういった問題があると思います。でもその反対面でやっぱりそのメッセージを伝えなければいけないと私たちもスイッチで思っているので、逆に私はあまり伝えるのが上手ではないので、伝えるのが上手な人と一緒に組むことは一つ大きなポイントだと思っています。その中で今回はツイッターさんと一緒に発信のお手伝いをしていただいたりもしているので、自分たちが思っていることっていうのを発信して、それに共感をしてくださった人たちとじゃあ一緒にパートナーシップを組んで、もっとその輪を広げていこうよ、そういった活動をもうちょっと活発に人々がやらないといけないんではないかと思います。コストだけではないですね。思いをどんな未来を描きたいのかっていうことをランバンさんが話していたように、そこをもうちょっといろんな人たちに分かるように発信することだと思います。はい、ありがとうございます。今回のこの紙面もですね、ウェブサイトでの提言もそういう意味では多くの方に届けばいいなと思います。ありがとうございます。じゃあ、伊予田さんからよろしくお願いします。はい、今佐々さんがご指摘になった日本に入ってくるニュースと世界で出回っている情報の違いが大きいというのを私も非常に痛感しています。例えばですね、アントニオ・グテーレス国連事務総長は、最近折に触れてですね、時折気候変動の活動家アクティビストは、危険な過激派と呼ばれることがありますと。しかし本当に危険なのは化石燃料利用を拡大している国の方ですというようなことをコメントされています。そういった非常にシャープなメッセージをたくさん出しておられるんですけれども、ある日本のマスメディアの記者さんと喋っていた時に、いやちょっとグテーレスさんの言葉めっちゃ鋭すぎて日本語でそのままニュースにしづらいんですよねみたいなことをおっしゃっているのを聞いたことがあります。そういったところではメディアの責任もなかなか大きいんじゃないでしょうか、今村さんというふうに思ったりするところもございます。あるいは例えばデモ、気候マーチなんかもそうですね。街頭に出て世界中の人たちが国連総会とか気候サミットの時にデモとかマーチを行うわけなんですけれども、日本に住んでると私自身がそうだったんですが、デモってなんか怖いもので、なんかすごい特別な人たちがやってるものだよねみたいな感じの感覚がずっと染みついていまして、それがもう若い子ともう10代小学生の頃から自然と学校の先生や両親と一緒にデモに出かけるという文化社会があるようなところと相当な違いがあるというふうに思います。先ほどランバン教授がマーティン・ルーサー・キングの例を例えに出しておられたんですけれども、いやでもキング牧師もガンジーさんも、ローザ・パークスさんとかもそうですけれども、みんなデモやってた人たちでしょと、アクションやってた人たちでしょと、でみんないい人だと、偉人だと、世界の偉人だと教わってるでしょと、でみんなデモやってたんだよ、なんで日本の若い人たちはそういう人たちが偉人だと偉い人だと思いながらデモにだけすごく抵抗感を感じてしまうんだろうか、誰がそういうふうに彼ら彼女らにそういうふうに思わせちゃうんだろうかというところを考えなきゃいけないなというふうに思いますし、そういったギャップを減らすために努力したいと思います。ちなみに9月23日来月23日は国連総会前にですね、世界気候アクションデーというのが予定されていて、日本各地でも気候変動を止めるためのデモをやろうと、マーチをやろうということが呼びかけられようとしています。ぜひここにいらっしゃる皆さんもご参加ご支援いただければと思います。中にはパタゴニアさんのようにですね、その時店舗を閉めて、お店を閉じてですね、スタッフ総出でマーチに参加するというようなことをされている企業さんもいますから、企業の皆さん、朝日新聞の皆さんもぜひご検討いただければと思います。はい、厳しいご指摘ありがとうございます。小林さんもありますでしょうか。はい、ありがとうございます。そうですね、先ほどのギャップっていう点に関しましてなんですけれども、私が感じることといたしましては、あえて私はそうですね、環境という分野の内側についてお話しさせていただこうかなと思うんですけれども、特に例えば生物多様性を守ろうっていうお話になったとしても、実は生物多様性を守ろうって言ってる人たちがたくさんいたとしても、で目的が同じだったとしても、実はそれに至るモチベーションが違うっていうことが結構あるんですよね。例えば生物多様性であ
あるとしたら、例えば自分であったらなんですけども、ちょっと個人的な話になりますが、自分今大学4年生なんですけれども、高校の時に生物部に入ってましてずっとトカゲの研究をしてたんですよね。でそこからトカゲって面白いなっていうふうに思うようになって、そこからじゃあトカゲを守るとしたらその餌になっている虫も守らないといけないよねとか、あるいは食物連鎖のバランスを保つためにじゃあその天敵になっている鳥も守らないといけないよねとかっていうふうに広がっていって、今気づいたらこの場にいるというような感じなんですけれども、そういったそもそも生き物が好きといった人も結構いますし、それこそ、気候変動の人たちはそういった方々が多いのかな、一番多いのかなと思いますけれども、やっぱり圧倒的に危機意識、それが生き物が減ってるっていう危機意識を持っている方もいらっしゃれば、生き物が減ってるから生態系サービス、例えばその生き物が減ってるからこそ自然界のバランスが崩れて我々の生活が脅かされるからっていう形で我々が主体になっている方もいらっしゃいますし、あるいは例えばそうですね、生き物好きとちょっと似てはいるんですけど違うっていうのが、動物保護的な観点ですよね。例えば何とかの生き物が可愛いとか、それこそ例えばそうですね、自分出身が新潟県なのでちょっと象徴的なんですけど、新潟に行くとトキっていうすごい綺麗な鳥がいますけれども、もちろんトキっていう鳥っていうのは生態系的にも大事なんですけれども、それ以上にシンボル的な存在であったりとか、あとやっぱりちっちゃいヒナは可愛いよねとかっていうようなお話があったりしてっていったこともありますので、同じ生物多様性の業界に、環境という業界に一見いるように見えたとしても、実はモチベーションが全然違うっていったことがありまして、中にはですね、そういったことで環境っていう分野の内側でも衝突するっていうようなこともたまにはあったりするんですよね。でもそういったことってすごく大事なことだなっていうふうに私は考えてまして、そのモチベーションの違いっていうのはやっぱり多様性の多様性が生まれる元になることになってくることかなと思いますので、やっぱり生物多様性、環境っていう問題はいろいろ複雑な要素をはらんでいますので、やっぱりそれに対応していくにあたっても多様性が高い人材が必要になってくるということがあると思います。そういった意味でやっぱりあえて目的は同じでもモチベーションは違うっていうのを我々は尊重して、例えばだから環境を守るっていうのもモチベーションは僕何でもいいと思ってるんですよね。ただそれで環境を守りたいと思ってくれる人が一人でも増えてくれればそれは貴重な戦力になるので、そういった形でですね、いろんな観点からぜひとも環境を守るっていう概念を広めていければいいかなというふうに私は考えています。以上です。はい、ありがとうございます。同じことをしていても思いの異なる方もいらっしゃるということでしょうかね。はい、ありがとうございます。ギャップを埋めるというのは多分世界中で今環境問題に限らず政治的な面でも経済の面でも非常に重要なのかなと思いますが、現在広まっていっているとされているギャップを埋めるためにこういうことが重要だよというのをですね、お二方、教授のお二方からも伺っておきたいと思います。ランマンさん、お願いしてもよろしいでしょうか。I think a lot of the answers been provided by the young activists, but it's not enough to inform people because I think many people understand, but that's one aspect, the information, the understanding. There's an issue of motivation, the incentives. David Tillman mentioned that of course you don't want the transition to be too costly, and you want the benefits to be larger to the cost. And then you need the capacity, you need that to make sure that you have access to the tool, to the resource, whether they are institutional change, new technologies, new behavioral, social norms, in order to realize this transition. So just working on the three fronts always at the same time, information, incentives, capacity to do the change is quite crucial. It's a fine balance to find. はい、ありがとうございます。ウォーカー教授もよろしいですか。どうしたらギャップが生まれるか。Yes, I agree with the 3 points. I agree with those 3 points, and I think the one I'd like to emphasize, which I was going to mention, was the notion of culture. That we need to change social norms, as Eric put it, and that's part of changing the culture of a society. Now, I think in my place where I live, and I look around with the people I deal with and the younger ones, the culture of our youth is quite different to the culture of the people at my age and the more senior people. They have a much more considered view of the future in terms of long-term timescales and what's needed. And I think
they're more prepared, or at least some of them, and enough of them, are more prepared to take a loss in the short term to ensure the future. Now, I say that it's not across the board, and there will always be young people who don't want to do that. But the more that it spreads through society, it's a bit like the non-smoking paradigm that went on. If there comes a point, another tipping point, where in fact if you are smoking, you're no longer acceptable, so you wouldn't be invited into a house or something. And that actually prevented people from taking it up. In some way, we have to expand this culture of the need to promote biodiversity and ecosystem services and the long-term well-being of our climate and so forth. It has to become not just lip service and just by small groups of people and activists. How do we get this to be across the whole culture of a society? はい、ウォーカー教授ありがとうございます。非常にエキサイティングな議論がまだまだ続きそうなんですが、時間がですね、定刻を過ぎてしまっておりまして、ここで、パネルディスカッションはクローズしたいと思います。皆様どうもありがとうございます。ありがとうございました。コーディネーターの今村さんありがとうございました。どうぞ今一度パネリストの皆様に大きな拍手をお送りください。貴重なお話をありがとうございました。どうぞ皆様あちらからご退場いただきます。以上をもちましてブループラネット賞創設30周年記念シンポジウムを終了とさせていただきます。本日はご来場くださいまして誠にありがとうございました。朝日ガラス財団主催ブループラネット賞創設30周年記念シンポジウム。最後に若者たちと共に持続可能な地球の未来を考える3名の過去の受賞者からのメッセージをお届けします。 So I was very impressed to communicate with these young advocates of the environment. They are very articulate, very talented. Their message is really grounded in the science, which is very important because what they ask for is really evidence-based. So, in order to prepare our declaration, we had several very interesting conversations with the young Japanese, the young advocate, and we realized that many of them suffer from this eco-anxiety, this fear of what the future is keeping for them. So I was really keen that our declaration would paint a more positive, optimistic view of the future with a focus on what the desirable society would like to aim at, what are the solutions that we already know, and how to implement these solutions. And I think that's one way to transform this anxiety in some hope, because you are not only looking back at all the problems we have to solve, but you look forward, the kind of a better society you would like to bring about by your advocacy work. Young people today believe that we need a different kind of social structure, not so much about gain and growth, but more about how you can help others. So what you would admire in society wouldn't be how much you can get for yourself, but how much you are helping others and you are sustaining society. And I think that really did typify for me the younger generation. Well, I would reiterate the one I've just made, because to me is a very important message, is that slow changes and adapting and quietly, it's no longer possible in much of the world today. I would say that in much of the world today, there is a need for fundamental transformative change. And nobody likes that kind of fundamental change because it hurts and it's costly. But you're going to have to do it. And so we need to use this notion of using opportunities like crisis. So I'll emphasize that. It's the ability to bounce back like you were before. And it isn't. Resilience is all about change. So it's learning how to adapt. It's the adaptive pathway again idea that you're always changing and learning and changing and learning.
When I talk with the young Japanese people who are deeply concerned about environmental issues, I was first deeply impressed with their commitment, their concern, their desire to help improve the world by their actions. So I'm optimistic. It takes time. None of this happened instantly. It will take time, it will take work, it will take conviction, and it's going to take optimism. You have to believe you're going to solve the problem, and you really will solve this problem. The Blue Planet Prize is an important prize because it not just awards the individuals who get it, but it says to the world that this is a problem, that these are problems that we must address, that the environment is important, that having a livable world is a goal that we all must strive to achieve. And I just represent thousands of different people who have done efforts like this and are trying to achieve it. And every one of you here, I imagine, are also concerned about these actions and are trying to achieve them. So I thank you for your actions, and I hope you can continue and redouble your efforts.